Estudante universitáriu Timor-Leste ezije Tribunál Rekursu atu deklara konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé Prezidente Repúblika promulga ona. Hafoin Prezidente Repúblika promulga revogasaun lei pensaun mensál vitalísia iha loron 24 fulan Outubru, benefisiáriu sira eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa atu deklara inkonstitusionalidade ba revogasaun lei. Maibé fulan rua ona, Tribunál Rekursu seidauk pronunsia buat ruma, hafoin eis-titulár no PDHJ submete pedidu fiskalizasaun abstrata. Ho ida-ne'e, estudante universitáriu Timor-Leste, EUTL, kinta ne'e husu ba Tribunál Rekursu atu tetu didi'ak molok foti desizaun kona-ba pedidu fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia. Estudante universitáriu Timor-Leste ezije ba Tribunál Rekursu atu deklara konstitusionalidade ba revogasaun referida, hodi labele hamosu tan manifestasaun. Hafoin promulga tiha lei revogasaun pensaun mensál vitalísia iha benefisiáriu kanteen na'in 30, husi eis-deputadu, eis-membru governu no eis-titulár dos órgãos soberanos sira, hatama pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi PDHJ iha loron 24 fulan Outubru liubá, atu Tribunál Rekursu deklara inkonstitusionalidade ba revogasaun lei mensionada. Biar nune'e, atu ba fulan rua ona, Tribunál Rekursu seidauk deklara buat ida. Dala ida tan, hakarak alerta ba maluk estudante, traballadór, kiak sidade, movimentu sosiál sira, sosiedade sivíl, no povu maubere tomak, hamutuk ho EUTL, mai ita nafatin halo vijilánsia másimu ba dinámika foun ne'e ho senáriu sira tuirmai, karik Tribunál Rekursu deklara la tuir povu maubere nia ezijénsia no aspirasaun tomak. Saida mak akontese iha altura ne'ebá, ida-ne'e mak aat liután, ida-ne'e mak sei akontese bainhira Tribunál Rekursu la deklara konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia. Tanba ita hatene katak hanesan ohin komunikadu imprensa aprezenta katak tribunál mak nu'udar fatin ida, ka tribunál mak nu'udar iha kompeténsia atu jere ka defende justisa ka lia-loos ho povu nia naran. Tanba ne'e mak foin daudauk luta ida-ne'e la'ós vontade ka ideia husi polítiku sira, husi deputadu sira, maibé ne'e povu maubere mak hamriik luta. Tanba ne'e mak tribunál tenke haree ida-ne'e no ami-nia pozisaun, EUTL nia pozisaun mak ida-ne'e, tenke deklara konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia. PDHJ liuhusi keixa ne'e hatama pedidu ba tribunál husu fiskalizasaun abstrata susesiva. Atu nune'e tribunál bele deklara inkonstitusionalidade ba iha lei refere. Tanba ne'e, EUTL ezije nafatin tribunál, liuhusi pedidu ne'ebé ami hatama ona, para atu bele halo diálogu ho Tribunál Rekursu, mas infelizmente to'o oras ida-ne'e ita seidauk iha xamada ka kontaktu ruma husi Tribunál Rekursu. Tanba ne'e mak ita hein Tribunál Rekursu para atu bele bolu ita hodi halo diálogu ba iha lei refere. Tanba ita hatene katak se tribunál hala'o justisa lori povu nia naran, nia tenke rona povu. Tenke rona povu nia lian, no deside de'it desizaun ne'ebé tuir interese povu nian. Liuliu ba kazu pensaun mensál vitalísia. Hanesan ohin ita dehan katak tuir EUTL nia peskiza sira, tuir EUTL nia estudu, ka tuir doutrina sira, katak tribunál bele deklara konstitusionalidade ba iha lei refere. Enkuantu Provedór Direitus Umanus no Justisa hateten, Konstituisaun artigu 27 fó dalan ba PDHJ atu husu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, bainhira kontra ema ruma nia direitus umanus. Nune'e iha loron 24 fulan Outubru, PDHJ hatama ona pedidu fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu, maibé to'o ohin loron Tribunál Rekursu seidauk pronunsia informasaun ruma. Provedór hatama petisaun, pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba lei revoga pensaun vitalísia ne'e, bazeia ba modalidade ne'ebé ke provedór iha tuir mandatu Konstituisaun artigu 27 ninian. Ne'ebé dehan provedór nia servisu maka atu apresia no satisfás sidadaun sira-nia keixa hasoru entidade públika sira. I husi ne'ebá, artigu 150, 151 Konstituisaun mós fó mandatu ba Provedór atu halo fiskalizasaun abstrata ba lei ka aktu normativu sira ne'ebé ke vigora iha Timor, bainhira nia konteúdu ne'e kontra direitus umanus ka kontra prinsípiu Konstituisaun. Entaun, bazeia ba modalidade rua ne'e, katak sidadaun keixa, i mós modalidade inisiativa Provedór nian haree katak karik lei ne'e kontra prinsípiu Konstituisaun nian, Provedór bele hatama pedidu fiskalizasaun abstrata. Entaun, depois de lei ne'e Prezidente da Repúblika promulga, sidadaun na'in 30 mai to'o iha ne'e, deklara an hanesan benefisiáriu ba pensaun vitalísia, i sira sente prejudikadu ho aplikasaun lei ida-ne'e, entaun husu Provedór atu uza kompeténsia konstitusionál tuir artigu 150, 151 atu halo. Entaun, ekipa legál halo análize, ne'ebé ita hatama ona, ne'ebé agora ha'u hanoin, hanesan ami-nia komunikasaun ho reprezentante estudante sira-nia momentu mai iha ne'e, mós ami hatete dehan, ita hein desizaun husi tribunál nian. Portantu, ida-ne'e mak ha'u atu aproveita fó hatene ne'e. Fó hanoin fali katak projetu lei númeru 11/6.ª ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia, aprovada iha finál globál ho votu a favór 62 iha Parlamentu Nasionál iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025, no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika iha loron 29 fulan Setembru tinan 2025. Lamberto da Silva, GMN.